Na yang roro hay mga dupon. Si panganong masak tuha muna buara dyan namin. Nga mga radiha muna. Mga mga rade bihami amang guru. Sabi ka dito lang. Kita ulo ba? Lakan. Muro ka na. Na mga leon bibita ng kason. Doksong ni kurang detektirang. Doksong na kolok siya ni Gana. Tapos din may iba na kung ano. Di manugot ni Arion. Nagtari mata ni Arion. Rodok kami. Ibagas na raja namin. Son harus po kami. Duhut nama saudara. Duhut na stadion. Simarohan ni Tuhan. Dalam namin doon. Dalam tapak kanya perubahan ni Tuhan. Ang sasaluhut na. Daw naka sudota ibagas sa stadion. Di pagyung Tuhan. Jadi songono studio tungo namin. Titi man natin opayin na. Naligodang malas ni rumah. Yung songono penabuhi terpatu pahami. Dalam lain man dapat tangka muna. Di manugot ni Arion. Amat tadi batama namang buhi pasu-pasuna. Tuhan di baca Jehovah na mga liyok pakikyan daw na tingkat di manudok niya liyok. Buhi ta makalipason sa hapon tonga-tonga ni bagas namin. Ikamu amang guru namin, Raja Topon. Pakikyanon, nasomal niya ang amang guru. Bulot daw lahot tiap kana buhay kang napola manuto. Alay ala nang yan akon nami do hamuna. Dang na bulu suatu se. Bila ini do amang guru patak kasamu kapodong at Tuhan. Sonari dan pakot kami na se nang yan akon nami do. Ison rade sip simunduru. Yudurhon kolong do asmi rohani Tuhan mahita. Namamulahon ulaon adat di Patikeno swaksoni nagkamu amang guru nami Raja Sitopo Dike Sitiyo do asasi marohani Tuhan di bata iliom madihita turnyari swaksoni nang dihamuna iliom mationya kapasamota kasarian Tuhamu sa lubuk na amang guru nami Raja Sitopo idulan nyaro asa nidok pernina tua-tua yoy naik dimuang gajang ay kiwota ila tuwa madihamot yun yung kapasaria swak ni naggajang ni umog tuduluan nyaryo di kisah do asa sa isolumay na sa matiwot yan ni Tigara nunga upat sa hatami dek si mudurut dun dek si tiyo dek namok sa matubang gabi sa matubang mo salam tiyak na tanong.
Tuhan debata amanami na di banua bicang mulia tema upasa rohanami kerupamu na badiali Tuhan dia pala di bagasan mandokok diari nala pohon kayu ulon nami di partikiano jala dinamangido gogo dohok bisu dohok asini roham Tuhami nama hula boru Ima asa nama norangi rohan dohok pikiran nami Luluhom mahami ale Tuhan anak dohok boru ni kuriam Ima tu bagas corom na bedi ale Tuhan majalo pasu-pasu hok ripe Sangkat umale Tuhan dal tulus tu anak dohok boru ni kuriam Asa markite-kite asini roham Terus ale Tuhan calo dinasida pasu-pasu kok ripe sian napo soni dauli na denggam mau di parumah tanggaon ni ima boru nami dohok bere nami Tuhan debata amanami di partikiano dinamangi do pehami asi dohok kolong ni roham ima ale Tuhan acara na naik siula honon nami di bagasak partikiano lai saat tu nama ujungi pos dorohanami sama kupakomu sa suguna acara nami Leong bani kami oleh Tuhan diunyari itu rupa mudah bagi mulia tempat Amin. Amin.